Sang Bagus, tiang talengar meled matur. Inggih, jero, jero Sang Rumaga Bagus Apekik. Kadi mangkin purun titiang matur ring jerone, meled manah titiange sauninga sapasira jerone, kadi asapunika aturang Sang Rumaga Istri. Ragan jero sira. Mangda keni sampun kadi sesengak, weruh ring rupa tan weruh ring aran, sapasira gumanti pesengan jerone, mangda nenten cah-caoh titiang matur malih bos-bos. Dados jero wenten riki. Samaliha meled manah titiang mapinunas. Nembe jerone ngrauhin titiang, meled manah titiang sauninga napi gagwat duene ngrauhin titiang mriki. Inggih durus jerone mangkin artayang. Yen gumanti wantah ledang, tunas titiang daging bebaosan duene, dartayang, dartayang gumanti, sapasira anggan ragane, saking napi kadi asapunika atur Sang Rumaga Pawestri. Maha Prabu. Duaning éling kapining raga sampun kaiket déning pabia kaonan. Rika raris Ida Sang Prabu Jaya Pangus ngrincikang wiwéka. Alon manis Ida Sang Prabu mabaos, "Buta Adi, pang uning adi nyén mula sujatiné anaké buka beli." Né beli Dalem Balingkang. Beli mula sing jaga lén murdaning jagat ditu di Balingkang, ané mapasih Dalem Balingkang. Beli mula teka mai. Tetujon beliné tuah sing jaga lén mala cita. Truna ganteng ragangan Bali. Pasujatiané déwék beliné mula sing kaiket ban pabia kaonan. Beli kondén marabian, beli nu truna ngadi. Bali mangkin tangan pabayu. Yén amoné kadi rasa adi, nuk pesan kadi rasa angan beli. Nyingat kang ayon Déwa. Ané makawinan sing jaga lén, sing nyidang beli ngaton buat kalistuayuan adiné. Tamanin jang beli mangkin. Yén kadi amoné kadi rasa sungkan beliné adi, picang beli usada adi. Mati idup ngiring driki ngucap tresna. Yén adi té panunas beli kapining déwa, selantang tuwuh beli, selantang tuwuh. Lan pada adungan tresnané, Adi.